Imibutho yasekuhlaleni imemelela ukuba ehle esihlalweni sakhe usodolophu wesixeko saseRhawutini uKabelo Gwamanda kwakunye nesigqiba sakhe. The new minister has to get more players on board and perhaps pay greater attention to not just the spectacular issues which do need to be resolved, infrastructure, pit latrine toilets, but also curriculum reform. Baza kujongana nenkqubo yoluleko abafundi abali-12 abatyholwa ngobuhlanga kwisikolo samabanga aphakamileyo samantombazane sasePitoli. Iqela leqakamba leli iProteas lintingela kwelase-West Indies ngomso nalapho liza kudlala khona imidlalo vavanyo emibini. Singonondaba benu sinequlunqele eziteketeke, ndiziphaka noKhetha Mbatha ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. IJohannesburg Crisis Committee ithi ayibuyi ngamva kwekhwelo layo lokuba arhoxe esikhundleni sikasodolophu wesixeko saseRhawutini uKabelo Gwamanda. Imibutho yoluntu ithe thaca isicwangciso sayo sokusebenza. Esi sicwangciso siquka ukuqalisa ngeentshukumo zoqhankqalazo kwiingingqi ezithile zaseRhawutini. Umbutho iJohannesburg Crisis Alliance ukhusele uluvo lwawo malunga nosodolophu wesixeko saseRhawutini uKabelo Gwamanda ukuba ehle esikhundleni sakhe njengosodolophu. We do not believe that Councillor Gwamanda and his team have the requisite skills and capability to resolve the deepening governance crisis in Johannesburg. Further, the mayor and his mayoral committee seem to lack genuine concern for the well-being of Johannesburg and its residents. Eli qela likwahlaba ikhwelo kubahlali baseRhawutini ukuba bathathe amanyathelo acacileyo ngokuchasene nolawulo olugwenxa. If you have broken leadership, citizens, look at yourself. It's easy to look at the politicians and say they are broken. But citizen, community, country, look at yourself. Because if we took ourselves seriously, we'll have no Gwamanda being a mayor. Umbutho iRivonia Cycle uthi abezopolitiko kufuneka baphendule ngokusilela kwabo. The various entities in the city, from the Johannesburg Property Agency all the way through, that are just simply failing, City Power that's simply failing. If we do not have political consequences, then we will never see change in our city. Le mbumba yemibutho ikwathi isigqeba sikaGwamanda sohlulekile ukumthwalisa uxanduva ngezenzo zakhe. Baza kuvela phambi kwekomiti yenkqubo ke yoluleko kwiveki ezayo abafundi abali-12 abanqunyanyisiweyo besikolo iProtea Girls High ngezityholo zobuhlanga kwimiqhafazo ebithe ndi kwikhasi likaWhatsApp labafundi bebala elimhlophe. Selinguqhelekile umkhuba wabafundi abanobuhlanga kwisikolo iPretoria Girls High. Ngo-2016 nango-2020 kwabakho imigushuzo echasene nalo mkhwa, kambe abazali batyhola inqununu yesi sikolo. She saw all the racial things that those girls were saying. She decided not to do anything. Instead, she wanted it not to leave her office. But unfortunately, it left her office. And the head of disciplinary had even told our daughters to say that in 2016 and in 2020, a black minister, which is Panyaza Lesufi, and his black lawyers couldn't do anything to them, and they are not going to do anything now. So whatever they're doing, it will be in vain. Esi siganeko sivusa umnyele kuninzi olumemelela ukuba kuthatyathwe amanyathelo. The Department of Basic Education must take some responsibility that 30 years into post-apartheid South Africa, we don't have an effective anti-racist curriculum, and many critics have been saying this for at least the last 20 years. The new minister has to get more players on board and perhaps pay greater attention to not just the spectacular issues which do need to be resolved, infrastructure, pit latrine toilets, but also curriculum reform. We need better history curricula, we need better, social science curricula, we need transformed language and literature curricula, because it is through those that we will see an anti-racist education take hold in our practice. Ngelixa abazali bekwatyhola ukungabikho kolingano kwesi sikolo ngelithi imithetho ibaqatha ngakubafundi abantsundu. Black girls have harsher treatment. So, for example, there is a school code of conduct. If a black girl commits something that is against the school of conduct, they will be immediately dealt with. And it will be a thing that they will make an announcement to say, yeah, your hair wasn't right. It's two colors, you know that you're not supposed to dye your hair. So according to this, this is how we're going to deal with it. Everything is harsh. We as the parents, we thought it was discipline. Uphando ngazo zonke izityholo luyaqhuba ngakumbi ngakubasebenzi besikolo. Amapolisa aseGqeberha aqinisa iinzame zokufumana uNakhane Lizane noyinkwenkwana eneminyaka emine obudala eyaduka kwikhaya layo eWells Estate ngoMeyi kunyaka ophelileyo. UNakhane wanyamalala ngelixa edlala ngaphandle kwekhaya lakhe. Ukanti abasemagunyeni ngoku banikezela ngesixa-mali se-50,000 rands nakubani na onokuba nolwazi olungakhokelela ekufumaneni uNakhane. Amapolisa akhuphe i-50,000 rand neza kunikwa nabani na oza ngaphambili neenkcukacha ngokuphathelene nokulahleka kwenkwenkwana yaseGqeberha eMpuma Koloni uNakhane Lizane. UNakhane wagqityelwa ukubonwa edlala ngaphandle kwekhaya lakhe kunyaka ophelileyo ngoMeyi. Ukuza kuthi ga ngoku, iinzame zokukhangela khange ziphume neziqhamo ezihle. Our investigating officers were also involved in the process, which eventually led to a stage where we decided, after we tried everything that we could, we eventually decided on offering a reward of up to 50,000 rand. Amapolisa athi nabani na oza ngaphambili ngeenkcukacha ngoNakhane liza kufihlwa igama lakhe. At this stage, we are advising people to use our Crime Stop line so that they could assist in terms of sharing that information, and they must rest assured any information that they share on that line, it will remain confidential and no one will have to go to court for it. Omnye wabahlali balamandla uthi nanjengoko bazeka mzekweni ukukhangela uNakhane ngokomkhondo bawufumana komnye wabanini bevenkile, kodwa babuya nelize. Ndicinga uba sakhangela yonke le ndlovu apho sihlala khona, saphithizela ubusuku bonke. Ndiyakhumbula kwakunetha nemvula, but abahlali nakanjani sazixelela umntana sizawuhamba simkhangela simfumane. Kusenjalo abahlali bale ndawo bathi basothukile sesi sehlo kwaye baphila exhaleni nanjengoko besoyikisela abantwana babo. Kubuhlungu sisi wam, kaloku kwangela xesha kulahleka umntana. Ubungenawucinga nje uba umntana angalahleka because sinabantwana abadlala esitratweni. Xa kunokwenzeka kuthi kanti kukho umntana ongabuyiyo, nyhani iyabuya laa nto nakuwe, ngaske umntana uhle nje uyambona. Amapolisa athi anethemba lokufumana ulwazi olutsha olunokunceda ukusombulula eli tyala. Uhlangule usomashishini waseGqeberha uKelvin Naidu emva kweentsuku ezintandathu waqweqwediswa ngaphandle kweshishini lakhe eCorsten. UNaidu nongusekela mongameli wombutho wembumba yamashishini iNelson Mandela Bay Business Chamber waxhwilwa kule veki iphelileyo. Oonqevu banyanzelisa ukuba kuhlawulwe imali engange-10 million rands phambi kokuba bamkhulule, kodwa kwaziwa ukuba iye yahlawulwa kulusapho le mali kusini na. Amagqwetha amele amadoda amathathu natyholwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komkhenkethi waseJamani uJürg Snarr athi kungenzeka ukuba la madoda adyojwa ngamafutha enyama engayityanga. La magqwetha athi ubungqina obuthe thaca phambi kwale nkundla ngamangqina ombuso abuvakali kwaye buyaphikisana. Bofakazi labane bethule bufakazi ngekubulawa kwesivakashi saseVen laseGermany Jörg Schnarr lokwenteka ngenyanga ya-Oktoba 2022. Napoleon Yalunga, Marshall Mamba kanye naBongmusa Matsane kukholelwa ukuthi bebayingcenye yalabo labadubula babulala Schnarr. Kodwa-ke bameli babo bashaya ngendvuku phasi bathi baboshwe nje abanalo licala. Well, it's still early days, but at this stage it's unclear for me on what basis the arrests were effected. You cannot arrest on a source or information. There was no ID parades, no fingerprints, no DNA, no firearms that was recovered, no items that was stolen. So there is nothing else except certain confessions that the state want to rely later on, and which will be then subject to a trial within the trial. Labameli balabasolwa bakubeke kwacaca ukuthi Ngekubona kwabo lobufakazi lobetfulwe enkantolo abunaso sisindvo, ikakhulu ubufakazi lobetfulwe emaphoyisa lamabili lekaphenya lelicala. Bufakazi bafakazi wokuqala buyashayisana nebufakazi bafakazi uNgwenya, ngoba uNgwenya ukhuluma ukuthi timoto betime ngalenye indlela lehlukile kunalendlela bekathi ufakazi wokuqala uMalumane timi ngakhona. Kutekwa kwalelicala kutawuchubeka ngemsombuluko. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa, nginguMweli Masilela eMbombela, eMpumalanga. Imanyano yabasebenzi iNational Union for All Sectors ityhola inkampani yakwa-Intercape ngokugxotha ngokungafanelekanga abaqhubi abangama-33. Kungoku nje le manyano ivule ityala namapolisa yaye ikwajonge ukuwusa kwiKomishoni yamalungelo oluntu lomba. Umbhodamo okhoyo phakathi kwemanyano yabasebenzi nenkampani yakwa-Intercape ubangele ukuba imanyano iNational Union for All Sectors ivule ityala emapoliseni ngakule nkampani. Oku kulandela ukugxothwa kwabaqhubi abathe kratya kuma-30 emva kokujoyina le manyano ngoMeyi walo nyaka. We have opened up a criminal case on the 28th of June at the Cape Town Police Central, Cape Town Central Police Station in town for the violation. It's a violation of the Occupational Health and Safety Act for the company to call them into a meeting, and when they refuse to hand in their cell phones, torture them for 8 hours in a room without allowing them to have their basic food and water, and even to go to attend to the loo. Abaqhubi bathi bahamba kwaguga izihlangu befaka izikhalazo zabo kwi-Bargaining Council ebithe gqolo ukubatsalela imali inyanga nenyanga. Isizathu soba sijoyine i-union kungoba besingenamthetheleli, siphoxwe ngu-Bargaining Council ebesiyoripota kuye apho sitsalelwa khona imali, apho besicinga uba sawuncedakala khona, cause each and every month kunemali etsalwayo kuthi ngu-Bargaining Council. Kubonakele kuba uyitsala nje ngoba akakwazanga usithethelela kwi-Intercape. Kambe inkampani yakwa-Intercape ithi ukugxothwa kwabaqhubi kuphathelene nokungalandeli imiyalelo yenkampani. I think that what is at play is that the union made a fundamental error. It instructed its members not to comply with the lawful and reasonable instructions of the company. When the company decided to apply its laws, its regulations, its codes and employment policy, which resulted in the dismissal of the workers, the union now needed to explain what went wrong. Unjingalwazi Brain Williams uthi ayibobunyani ukuba abaqhubi bagxothwe ngenxa yokuba ngamalungu emanyano, nanjengoko ekhona amanye amalungu asasebenza kule nkampani. Umphathiswa wezezimali KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthe thaca intetho yohlahlo lwabiwomali lwephondo kulawulo lwesixhenxe nebibanjelwe kwindlu yowiso-mthetho kweli phondo. Isebe lezemfundo kweli phondo laKwaZulu-Natal labelwe nemali yokuqinisa ukhuseleko ezikolweni kwaye ezi zikolo ziza kuxhamla nakwinkqubo yokutyiswa kwabantwana. The National School Nutrition Program grant receives an increase in 19 million in 2024-25 to continue with the provision of nutritious meals. The budget for 24-25 after the increase is 2.2 billion. Ukanti kwisebe lezempilo, inxalenye yohlahlo lwabiwomali iza kusetyenziswa ekunikezelweni kweenkonzo zonyango lwezempilo olumalunga ne-89.5% kubantu beli phondo abangenayo i-inshorensi yezonyango okanye i-medical aid ngolwasemzini. Ukanti khona nemali ebekelwe bucala eza kulungisa iindlela kweli phondo. The budget for this grant is 3.2 billion after this increase and shows our commitment to improving the provincial road network. Uthi iye yacuthwa ngamandla imali ebekelwe isebe lemisebenzi yoluntu kwaye ezinye izithuba akuqashwa bantu kuzo. In aggregate, the province receives 141.4 million through two EPWP conditional grants aimed at increasing job creation in the province. Kuza kudalwa amathuba engqesho phantsi kwenkqubo i-EPWP. Umnumzana Rogers uthi bonge imali engange-30,000 randi njengoko ingxelo yohlahlo lwabiwo-mali yenziwe yiofisi yabo bengacelanga uncedo lwangaphandle. Libhengeziwe iqela leProteas elizawutyelela iWest Indies kwimidlalo vavanyo emibini eza kuqala ngomhla wesi-7 ku-Agasti ukuya kwi-19. Ukapteni weli qela lasekhaya uThemba Bavuma uthi ayizukuba lula kwaphela le midlalo, kodwa watsho esithi baza kwenza konke okusemandleni. Iqela leProteas lintingela eWest Indies ngomso ukuya kudlala imidlalo vavanyo emibini. Ukapteni weli qela uThemba Bavuma uthi ziza kubasokolisa iibowlers zeWest Indies, ingakumbi kumhlaba wazo. West Indian outfit, especially their bowling attack, is quite formidable in their own conditions, and I think they probably also know that their strength lies within their seam. So I think with us as with the bat, albeit we got a couple of new faces, we're going to have to be on our game when it comes to how we come up against the challenge of facing their seamers. Eli qela lasekhaya liya kwelaseWest Indies lisophisa emva kokuqetshwa iduma ngumonzakalo we-fast bowler uGerald Coetzee, kodwa uBavuma uthi bame kakuhle kakhulu kwicala le-fast bowlers. Gerald won't be there, but we'll still find a way to be effective in those conditions. I think guys like KG, guy like Nandre Burger as well, it's a massive opportunity for them again to put up their hands. Ukanti ke umdlalo ovavanyo wokuqala uyaqala ngomhla wesi-7 ku-Agasti ukuya kumhla we-11, ze owesibini uqale ngomhla we-15 ukuya kwi-19. I-Kaizer Chiefs iphehlelele ngokusesikweni isikipa sayo esitsha eza kusinxiba ekhaya nasekuhambeni kule season ka-2024-2025 kumsitho obanjelwe eNaturena eRhawutini sithetha nje. Rhabulapha ke ungafinci uzibonele esi sikipa sitsha samakhosi. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe nguThabile Makhaphela. Ndibabe kazibini kwi-West 10 nokhetha ukuthula kwakwambatha kwiqonga lenu lendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele bethuna kweyam kaloku idesika leke yeyemozulu. Igama lam nguThabile Makhaphela, ndinguMamthembu. Nantsi imozulu. Kutshanje ke mbukeli wam, uMzantsi Afrika unokhalo ukuphula kakhulu futhi licwengile izulu phaa kumntla-mpuma welizwe, indawo esiphana phandle lokubanzi phaa eGauteng, kumantla futhi weliphondo phaa eTshwane kusabanda ekuseni ngesasithathu bayisonge imini kuphela futhi ngelanga nje lihlabile umhlaba phaya ngo-23 degrees, kusabanda emilo futhi ngaphantsi kweqanda ngo--3 ngexesha lasekuseni. Amaqondo wakho ke mbukeli wam apha ekhaya aphantsi naphezulu. Sivule phaa ephondweni lethu lokuqala kuseMpuma Koloni ko-Alvani sembana laa meko phaa futhi bevuswa ngu-1 beyisonga imini ngelanga lihlabile ngo-19 degrees. Siqhubeke bukele ekhaya siyo kaloku iphondo lethu elikumbindi apha eMzantsi Afrika kuse-Free State, indawo ke bukele ethanda uphakama kakhulu kwelaa phondo futhi njengaphaya koSasolburg bevuka ngo-4 degrees wenkwankca yasebusika, kodwa ke bayisonge kamnandi imini futhi lityhilile ngo-21. Siqhube mbukele ekhaya siyo kaloku iphondo lethu lisentshona Koloni ngomso phaya koFredendal ekuseni zibikiwe imvula imimoya sibekele kakhulu phaa futhi kubanda ngesasithoba bayisonge imini ngo-17 degrees phaya ngexesha lasekungurhatya. Kwakhona ke phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso bupha kumazantsi weli phondo koCalvinia neengingqi ezikufuphi kuyabanda ekuseni bevuswa sesasithathu bayisonge bayiqukumbele imini yabo phaya ngo-12 degrees naye esabanda. Sinyuke sihlabele ngokubanzi kaloku phaya ku-North West futhi bukele Moruleng ingaphantsi kweqanda phaya imeko ifikela ku--2 ngexesha lasekuseni futhi bayisonge imini yabo ngo-25 degrees. Xa sithi chumbukela kaloku sisaza silapha eRhawutini noko lapha imeko isabanda kakhulu koCarltonville phaya ekuseni futhi bevuswa sisibini beyisonga imini phaa koVereeniging ngo-22 degrees bevuswa phofu liqanda kuyabanda. Sinyuke sijonge phaa ephondweni laseLimpopo ngomso, Thabazimbi umzekelo phaa kusabanda kakhulu futhi ngala 3 degrees. Bayayisonga imini, ewe likhona ilanga kodwa uyavakala umoya wasebusika ngo-25 degrees, kuyabanda ePolokwane ngo-4. Xa sisehla sithe chu sijonge phaa ephondweni lethu laseMpumalanga ngomso, phaa eMalahleni umzekelo mbukeli wam ekhaya kusabanda ekuseni, bevuswa ngula 4 degrees, bayisonga imini phaa ko-Ermelo futhi ngengqele ka-20 degrees nelanga nje elingephi. Bukela apha ekhaya, masiqukumbelele betha sivale kaloku imozulu kweli lam iqonga phaya kokugqibela KwaZulu-Natal, njengaphaya koVryheid kusabanda futhi ekuseni, ukhona umoya obhudla kakhulu phaya ngala 4 degrees, xa bevuka bayisonga imini ngo-23 degrees. Mna uNgoza ndikuthetha kangaka xesha elimyole. Ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @IndabaZethu163. Masibonane kwakhona kwixa elizayo, kanti ngomso oogxa bethu baza kuniphakela ngolwimi lwesiZulu. Mathongo amnandi.